bella canzone sacco rotto ah si sacco rotto ma canta bella va bene torna a sturrire va benissimo torna a sturrire il numero conta bella ma che fa signore lei canta con la bocca e per te come te canta deve cantare con i numeri signore con i numeri si signore 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 7, 8 e non solo ah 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 ah